Yakin saya dilebay ini mah, Pak, bener dah. Sama sekali itu teh Buta Denawa pukulan yang gak sakit. Ayo langsung kita ke negara Amarta. Siapa aja yang menjadi penghalang, udah jangan ada yang kita pandang, kita lawan terus. Mari, Pak, siap. Ayo, mana si Gareng? Gareng mah biasa, Pak, di belakang mah cepot, takut emang, Pak. Udah, biarin kita yang jalan duluan. Ntar udah hasil mah biarin deh, emang saudara sampean. Siap, Kanjeng Gusti. Kanjeng Gusti duluan. Gawe sia jadi panglipur. Man, hasil ini mah bahannya urusan. Kenapa bunuh keur bingung? Hoyong gandrung kepilangu. Sia jadi hari riadang di Berangkatnya Ki Lurah Semar Badranaya juga Dawala bakal menuju ke istana negara Amarta. Kebetulan Gatot Kaca Satria Pringgandani sedang menjaga keamanan negara. Melihat Ki Lurah Semar Badranaya maupun Dawala langsung turun dari angkasa. Maksudnya pengen tahu maksud dan tujuan Semar dan Dawala menuju istana. Kaca, kalau nggak salah itu teh Ki Lurah Semar Badranaya. Waduh, sungguh suatu kehormatan negara Amarta teh kedatangan Ki Lurah Semar Badranaya. Baik, mau disambut pada diri aku. Berdiri gembelang kau nyomponan wirah matahari, nyomponan wirah matahari. Segala ulah sok leuwih bantat nyiksa bamus bekayon jaya kana diri. Jadi di sisi cai bamos bekayon anak mana katuraman kabayuan. Juragan, duduk dulu deh, duduk. Adiana Gusti Yang Widi ngantaraka hayang makhlukna bamos bekayan ana bagus eli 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 apa pijai kebantenan komasenan mana eli eli bangka eli rumingkak di batasan. Komasen anu mana wayang abai nafsu nu mantap gaduh tapi jahe kebang tenang komasen mantap gaduh lamun lamun akasa oyong diserang baitang komasen jadi asih anu mana nafsu nu mantap gaduh baitang komasen jadi asih mantap gaduh baitang komasen jadi asih badan anu getong puha baitang komasen jadi asih diri nu ngarasa nyeri baitang komasen jadi asih deui raga nu ngarasa lara badan anu baitang komasen jadi asih aturan badan anu gatong puha baitang komasen jadi asih baitang komsen ari salah kelakuan baitang komasen jadi asih kapayung batin panas baitang komasen jadi asih batin panas jang bayang ya boongkil pekayon jaya deui ari batin boongkil pekayon ngahulung balu mikiran bapongkil pekayon jaya deui mikiran kusasangkeun baongkin ada nafsu nu mantap gaduh tapi jadi nafsu nu mantap gaduh diri nu mah diri nu mah tapi jaya kebantanan komasen kapayun deui diri nu ngarasa lara tapi jaya nu bager diri nu ngarasa lara papi jaya ada papi jaya lamun urang papijay rumah tangga geus ngarti kapan imah teu. Nu pamija nu mana arek tentang diserahkeun dabina balara eta lain wanita Pak. Ulah sok Pak gaocong tepuku hate terepong kesusah ketambah lamun urang rumah tangga pamus salaki pamus anu mana teu ngarti pamus deui kapan imah kemari Ngopahan pamus sarangan eta lain wanita pamus deui ulah sok pamus anu mana kaocong dapuku pamus hate terepong kukuda pamus anu bager cocok pamus lamun urang rumah tangga sakapeng pamus sok ludeng arek tentang diserahkeun pamungkin tapi nah baharep mungkin eta lain wanita ulah sok gaocong dapuku hate terepong gogoda cocok lamun urang rumah tangga sakapeng sok ludeng arek tentang diserahkeun. Lihat Gatot Kaca Medal Bima Putra yang mengadeg Satria Ingalaga ya Ingalaga adanya Uwa Semar arah tujuan merasa-rasa ke istana negara Amarta sebagai penjaga keamanan negara. Tong boro sifatnya yang gak dikenal, kalipun dikenal tetap Gatot Kaca mau tanya maksud dan tujuan Wasmar yang sebenarnya ini teh mau arah kemana. Aduh, aya anak juragan, sinuhun juragan. Terima kasih juragan teh udah nanya maksud dan tujuan Kakang Semar. Kakang Semar terasa terhormat ditanya, disambut pada juragan Gatot Kaca. Juragan, tong boro sifatnya bapak, saya juga rasanya girang kaca lagi. Juragan Gatot Kaca karang mau beda romannya man, mukanya ge ganteng. Tong boro sifatnya perempuan, kita yang laki ge resep. Terima kasih Del, terima kasih, terima kasih. Jadi tujuan Ki Lurah Semar Badanaya aslinya mau ke istana negara Amarta, pengen ketemu pada juragan Dharma Kusuma. Juragan ya, kalau memang rasa nggak keberatan, kira-kira maksud dan tujuan pengen bertemu pada Wak Prabu Dharma Kusuma ada apa, Wak? Bapaknya ngomong apa udelnya ngomong? Kalau bagusnya mah bapak, Pak, bapaknya ngomong. Ntar kalau giliran gerah bagian saya. Cuman ini ngelawan juragan Gatot Kaca, kira-kira nggak pada ringsek apa saya, Pak? Yang penting mah anak yakin, yang penting mah anak percaya sama orang tua. Beres dapat, saya percaya dah. Maksud dan tujuan Wa Semar makanya pengen ketemu juragan Dharma Kusuma, mau nuntut bayaran selama Wa Semar jadi pengasuh para Pandawa lima. Dari kecil sampai gede berapa tahun kira-kira? Dari tiba gede sampai pada punya negara berapa tahun kira-kira? Dari rakyat sampai jadi pejabat siapa kira-kira yang ngedukung nih, yang ngedukung para Pandawa lima? Iya, lagi belum jadi di Tegal Karang Tumaritis balik kuat sampai pada merobot. Ya asal dari mana-mana pada tidur-tiduran di Tegal Karang Tumaritis. Siapa aja yang ditanyain kalau nyengono siapa nuh, nyengono siapa nuh. Bari datang juga brolo aja minuman, brolo makanan kacang. Wah, lagi masih pada calon Pandawa lima. Rokok mau udah nggak kuat, nggak beli dah pokoknya. Kita dah tinggal ngomong asal kata kita 2 3 4 brolo. Asal ditanya rokoknya apa, saya yang ada kapasnya. Kata dia kapasnya yang filter apa sampurna, saya yang penting yang ada kapasnya aja. Rokok apa Del yang ada kapasnya? Apa aja saya yang asal ada kapasnya saya isep. Iya. Jadi maksud dan tujuan Wa Semar teh meminta bayaran selama jadi pawongan di negara Amarta itu gening arti. Kira-kira berapa yang kudu dikeluarin uang buat pembayaran selama Uwa Semar jadi pawongan di negara Marta? Bilang aja, Pak, terus terang, biar data, biar ada catatannya. Bapak mah gak pengen dibayar pakai emas, buat apaan? Dibayar pakai duit juga duit mah gak ada artinya. Jadi maksud Wa Semar pengen dibayar, Semar menjadi pawongan di negara Amarta pengen dibayar pakai sebelah negara Amarta. Atuh yang sebelah utara rajanya Dharma Kusuma, yang sebelah selatan rajanya Semar. Sebab rasa Semar kalau tibang dibayar pakai duit mah dan masih kurang. Duit mah gak ada artinya buat Kakang Semar. Jangan pakai amang. Maaf Wak, kalau memang Wak pengen dibayar pakai uang, Gatot Kaca yang bakal ngomong pada Wak Prabu Dharma Kusuma. Tapi kalau Wak Semar pengen dibayar pakai negara, ya rasa Gatot Kaca mustahil. Dari apa sebab? Dan gak mungkin atau satu negara rajanya kudu jadi dua. Bisa kacau ini negara Amarta kalau apa kejadian rajanya kudu ada dua. Kalau emang gak boleh ada dua, Dharma Kusuma suruh turun, gantian ini yang jadi raja. Panggilannya juga Sri Maharaja Prabu Semar. Maksudnya kagak huruf pisan, Pak. Saya murun kalau bapak jadi raja, saya jadi patih, patih udel, mak lecengkak. Benar kalau kata orang dulu menamain anak jangan sembarangan dah. Ini mah mentang-mentang hari Selasa namain anak sama Sain. Saman emang lahirnya Selasa, punya cucu namanya Sanglir. Kalau lahirnya hari Rebo, Boeng. Kalau perempuan, Bosi. Ya orang nyaman dulu mah kalau anak yang gak jadi pejabat, apa kalau jadi pejabat? Kalau yang lahirnya Jumat, Nunu lah kagak nyalur atuh. Jangan nyebut-nyebut Acep. Tadi mesen katanya kalau di kampung kita medalang, jangan banyolin kita, ah kita malu, udah tua kata di kita. Lah orang kayak gitu ada malunya juga ya. Acep mah aslinya mah emang orang Pekayon, orang sini kita tahu. Cuman sekarang di Pekayon udah habis. Sekarang di Bojong Menteng ngikutin bininya di pinggir kali. Ya rumahnya dikit lagi gempar. Milik mah kalau yang kecil dari tempat rame pindah ke pinggir kali. Temennya ke ikan sapu-sapu. Kemarin mah kata kita Acep kali lagi berendam menjadi kali. Kita mah cep cep. Enggak taunya ikan sapu-sapu. Atau beda ikan sapu-sapu sama Acep pedel. Lah, hitamnya sama. Ya iya, cuman bedanya kalau ikan sapu-sapu nggak ada punuknya. Kalau Acep Banyak. Jadi kalau sampai kejadian Wasmar tetap minta negara Marta mau dipecah menjadi dua, maaf, Gatot Kaca yang bakal jadi penghalang, Gatot Kaca yang bakal jadi pengganggu. Gak apa-apa mau jadi pengganggu kek, mau jadi penghalang kek, yang penting membayarannya ada. Masing-masing juga punya perhitungan. Jadi maksud dua Semar mau ngelawan pada Gatot Kaca, Semar mah udah tua lagi berantem. Kalau nggak kenal orang, kalau kenal udah tua lagi nggak hidup. Patih, Saya Kanjeng Gusti. Lawan, lawan, lawan. Beres Kanjeng Gusti. Beres. Juragan, doa. Berarti diri sampean mau jadi pemberontak ini di negara Amarta? Bukan jadi pemberontak, saya menuntut bayaran. Namanya orang capek, mapan kudu ada upahnya, Juragan. Maaf Dewa, kalau memang tujuannya mau ngerebut ini negara Amarta, Gatot Kaca yang bakal jadi penghalang. Siapa kayaknya mau jadi penghalang, Mak? Bakal paribasa kebolang kepating gepeng seperti ikan peperek. Biar udah gepeng, kalau nempel nyawa saya gepeng banget geseng lawan. Berani diri sampean pada Gatot Kaca? Ora wani dening opo? Sira lanang kula lanang, sira mangan nasi kula mangan nasi. Bangsat, lawan. Pak, jangan jauh-jauh, Pak, saya ngapa-ngapa. Beres, der, beres. Apa juga dilele-lele. Bener kagak sakit, Pak. Terima kasih, Pak. Makasih. Sasangka Dawala kudu punya pengaruh lebih daripada diri aku. Aku yakin ini teh bukan Dawala yang sebenarnya. Ngan aku mau tanya pada ibu aku, sebab ibu aku mau tahu apa sejayanya keadaan ini, si Dawala maupun Ki Lurah Semar Badranaya. Tunggu, Dawala, aku bakal datang lagi di hadapan diri sampean. Ibu, Ibu Wararimi tewas, Ibu. Waduh. Jadi ini mah kita bahannya kaya, Pak. Cuman aja ini murun perang, kagak ngaso-ngaso bahannya. Bisa dibilang gak ngaso-ngaso lah, namanya nyerang negara. Karang Juragan Gatot Kaca mundur, ntar pasti bebilang sama saudaranya Anterja Jakatawan Purwatasena Lon Arjuna, Arjuna kalah Abimanyu Pancawala, belum Nakula Sadewa buat kejadian Juragan Betara Kresna yang turun tangan. Wah, rame ini mau bener malam ini, mau wayang dah mual berhenti jam 5 ini mau mah. Ah, nggak salahin mah Pak Yaya, bicara wayang udah 5 bulan lakonnya ki rame nunggu banyak. Jam 5 ini mbak baru berhenti, cuman sejuta lagi mentambahin. Iya. Supaya lelakonnya nerus. Ayo der, langsung kita ke Istana Indraprasta sesuai rencana. Siapa aja yang jadi penghalang, jangan kudu kita takut, kita lawan terus, beres beres. Ki Lurah Semar Badranaya bersama Dawala Cepot Talagareng langsung mau ke Istana Negara Amarta. Kagetnya Pramesti Batara Guru, sangar kayangan jagat Suralaya. Gelap jongjing Sloka Paku Jati Mega Lima. Turunnya Pramesti Batara Guru dari kayangan jagat Suralaya menemui Ki Lurah Semar Badranaya di Istana Negara Amarta. Ya, inilah turunnya Batara Guru dari kayangan jagat Suralaya. Kakang Semar, aeh aeh aeh, saya Pramesti Batara Guru, Kakak. Abuy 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 abuy, rai adik kakang.